Ostatni bytomiok. Napoczło się od tego, że Hanek Rybka zrobił majstra. Majstra na olimpiadzie. Młody Karlus z Bytomio, który nigdy w żadnym klubie nie trenował pływania. Co tam w klubie? On nigdy w życiu basenu na oczy nie widział. 2 Chińczyki i Amerykon, których ścignął we finale, durś jeszcze nie poradziły spokopić, jak ku temu przyszło. Hanek Łoros stał się idolem każdego bajtla na Śląsku. Nawet te, które nie rade się przudzi kumpali, same pchali się do badywany, pultali woda na każdo zajta i ryczeli: joje, Hanek Rybka, joje, Hanek Rybka. Ale nie każdy we Polsce był rod z kuli tego hankowego majstra. We Warszawie minister sportu udał kupa pieniędzy, co by postawić Narodowe Centrum Pływania na tym placu, kaj pierwej, jak jeszcze Poloki szpilali we fuzbal, stał teroski zbulony Narodowy Fuzbal-Stadion. Każdy dzień trenowali tam roztomajte pływoki z całej Polski, ale żaden nie wlazł ani do finału na olimpiadzie. Wlazł za to i wygrał Hanek Rybka z Bytomio, który w życiu na żadnym basenie nie pływał. Do Bytomio przyjechali jeszcze redaktory z BBC, co by się pogadać z nowym majstrem. Przyjechali i kaś się stracili. Kto wie, co się z nimi podziało. Łoros całko Polska zaczęła sztaunować, skąd tak po prawdzie wziął się Hanek Rybka i co tam się ańtych wyrobił w tym Bytomiu.